Nongge buti siya pwede. Asan daw mabiro? Mo na kay. Ato ha? Makapalpal. Bago. Ay ko. Ay, sisi na sa akin. Mo ay nang manako malalagi siya. Manalo malalagi. Papa. Yes, şunu koyalım. Nudu. Ako lakay gi pakhang macha angang macha mayam punamak changadana hayeng thabal chongbagi akhoi decoration gi che hingche nappi thabal chongbai tamaki akhoi lakai da decoration tawna lore akhoi che nappaga akhoi langda che nappaga aduga decoration tawbani banner leire akhoi gi Nasiki thabal chongba se nungai dai bari mon ai ta thom mo ta kon Yo yo yo. jenge Dasmon hai to tho Hai. Dasmon na khoi mateng pang bai na sia khoi gi thabal chongba se orimi so khoi credit Dasmon ga Dalison ga ni Thank you. Haji akhoi horen thabal chongba mayam adai lakai khara khoi kheti thongbai tamaki akhoi arrangement tawi asida hawai leire asida ngothong gi akhoi gi bata tu soire alu soire sana leire jajaram leire asida akhoi gi kheti thongani kheti thongde china akhoi horen lesabi mau pakhang punamak chongbai makha da kheti chadoi mi aduga asida ngothong thongati Cái đi ra giáo thì đi ra